Zina la Tati ndira Mwana ndira Mzimu Woyera. Amen. Ndikufuna mutu wa Yohane Mbatizi mbale. Lero okondeka omvera tikuchita chaka tikulemekeza imfa ya Yohane Mbatizi. Paja timakhala ndi masiku awiri, tsiku lina lolemekeza kubadwa kwa Yohane Mbatizi, koma lero pa 29 August lomwe ndi lachiwiri la Mulungu wa 21 tikulemekeza kapena tikukumbukira tikusinkhasinkha imfa ya Yohane Mbatizi. Kodi suja ena amatero kuti lonjezo lidadulitsa mutu wa Yohane? Mawu ayamba akuchokera m'buku la mneneri Yeremiya mutu wa 1 ndi 17 kulekeza 19. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Josephine Chizimba kuchokera ku St. Kizito Parish Chigoneka mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo salimo yathu ya tsiku la lero ndi salimo namba 71. Mawu amuthenga wabwino ndi monga adalembera Marko oyera mutu wa 17 kulekeza 29. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi ECM. Tiyeni tisinkhesinkhe limodzi za imfa ya Yohane Mbatizi ndi kuona kuti pali maphunziro anji amene angatiperekeze ku moyo osatha inu ndi ine. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la mprofeti Yeremiya. Yeremiya mutu 1 ndime ya 17 mpaka 19. Koma iwe Yeremiya, ukonzeke, nyamuka, ukawawuze zonse zimene ndikukulamula. Iwowo asakuopse, kuopa kuti ineyo ndingakuopse iwo akuona. Lero ine ndikukulimbitsa ngati mzinda wa malinga, mzati wachitsulo, ndiponso ngati makoma amkuwa, kuti usachite mantha ndi wina aliyense m'dziko lonse, kaya ndi mafumu a ku Yuda, nduna za kumeneko, ansembe kapena anthu wamba. Iwo adzalimbana nawe, koma sadzakupambana, pakuti ine ndili nawe ndipo ndidzakupulumutsa, akuterotu chauta. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu amuthenga wabwino monga adalembera Marko oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa 6 ndi 17 kulekeza 29. Pajatu Herode kale adatuma asilikali ake kuti akagwire Yohane, akammange ndi kumponya ndende. Adachita zimenezi chifukwa cha Herodias, mkazi wa Filipo m'bale wake, ndekuti Herode anali atamkwatira mkaziyo. Ndipo Yohane adamuwuza kuti nkulakwira malamulo kulanda mkazi wa m'bale wanu. Tsono Herodiasiyo ankadana naye Yohane, ndipo ankafuna kuti aphedwe basi. Koma ankalephera chifukwa Herode ankankonda Yohane, podziwa kuti anali munthu olungama ndi oyera mtima. Choncho ankamusunga bwino, ankakonda kumvetsera mawu ake, ngakhale kuti ankamumva choncho ankathedwa nzeru. Koma pa tsiku lokumbukira kubadwa kwa Herode, Herodias adapezerapo mwayi. Herodeyo adakonza phwando nayitana akuluakulu a boma ndi akuluakulu olamulira asilikali ndi anthu omveka ku dziko la Galileyayo. Tsono mwana wamkazi wa Herodias adalowa nayamba kuvina. Kuvinako kudakondweretsa nako Herode ndi amene anali naye pa phwandoyo. Pamenepo mfumuyo idawuza mtsikanayo kuti upemphe chilichonse chimene ukufuna kuti ndikupatse. Ndipo adatsimikiza molumbira kuti chilichonse chomwe ungapemphe ndikupatsa ndithu, ngakhale kukudulira dziko langa lino pakati. Mtsikanayo adatuluka nakafunsa mayi ake kuti kodi ndikapemphe chiyani? Mayi akewo adati ukapemphe mutu wa Yohane Mbatizi. Mtsikana uja adabwerera msanga kwa mfumu nanena kuti
Ndikufuna kuti tsopano pompano mundipatse mutu wa Yohane Mbatizi m'mbale. Pamenepo mfumu Herode idamva chisoni kwambiri. Koma chifukwa cha malumbiro ake ndiponso chifukwa cha anthu oyitanidwa kuphwando aja sadafune kuphwanya lonjezo lake kwa mtsikanayo. Choncho nthawi yomweyo adatuma mmodzi mwa asilikali ake nalamula kuti abwere nawo mutu wa Yohanewo. Msilikaliyo adapita ku ndende nakamdula Yohane mutuwo. Adayika mutu wakewo m'mbale nkubwera nawo naupereka kwa mtsikana uja. Mtsikanayo nkukaupereka kwa mayi yake. Ophunzira a Yohane atamva zimenezi adabwerera nadzatenga mtembo wake nkukawika m'manda. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristo. Ndikufuna mutu wa Yohane m'mbale. Zovuta. Phwando likuchitika, mfumu yakondwa, kaimafuna anthu aitame monga timachitira inu ndine matama akatidzadza. Upemphe china chilichonse. Akumuuza Salome, mwana wa Herodias, amene anali mkazi wa m'bale wake Filipo, ndekuti analanda mkazi wa mchimwene wake, kumene kunali kuphwanya malamulo, kumene kunali kulakwira Mulungu. Yohane podzudzula, Herodias zikumukwiyitsa. Koma akuti Herode ankakonda kumvetsera mawu a Yohane Mbatizi chifukwa anali munthu olungama. Choncho anangomuyika mndende ndi kumamusunga, sankamuchita choyipa, koma anangomuyika mndende. Komano Herodias mkazi uja amasunga mangawa. Tsono pa tsiku la birthday la mfumu anatengerapo mwayi oti apange execute, akwaniritse zofuna zake. Tikuphunzira zinthu zambiri zimene inu ndi ine moyo wathu wa tsiku ndi tsiku muimfa ya Yohane Mbatizi tingaphunzire lero. Choyambirira tikumva kuti Herode ankakonda kumva mawu a Yohane. Herod loved to hear the preaching of John the Baptist, but he nevertheless killed him. Si onse amene amakondwera ndi zimene ine ndimachita. Si onse amene amakondwera ndi zimene mumachita. Si onse amene amakondwera ndi banja lanu. Si onse amene amakondwera ndi usembe wanga amene amakonda miyoyo yathu. Anthu ena amangokondwera ndi zimene timachita pa zifukwa zawo. Herode ankakonda mawu a Yohane koma sankakonda moyo wa Yohane. That's why he was willing to kill him. Alipo ambiri chifukwa cha zimene Mulungu adatidalitsa nazo. Monga Yohane adadalitsika nazo, amakondwera nafe. Kati mamenya bwino mpira, kati maimba bwino, kaya tili ndi chuma, angofuna atijere. Mapeto azonse atha kuononga moyo wathu. We should be vigilant, we should be very careful. Kuopsa kwake nkonena kuti anthu amene amatipanga praise ndi anthu amene nthawi zina amatha kutiononga. Tisamala ndale, tisamala laliki, tisamale adindo. Chachiwiri chimene tikuphunzira chonena kuti nthawi yonse pamene tikondweretsedwa ndi kuyamikiridwa ndi anthu kusiyana ndi kuyamikiridwa ndi Mulungu, timazunza anthu osalakwa. Apa mwamva anthu amampanga praise Herode kuti ndinu munthu wamkulu, agawo lonse ndiranu, mutha kumpatsa china chilichonse mtsikanayo. Iye nkumamva kukoma, under the influence of alcohol, wine anamwa kwambiri. Mapeto ake akulonjeza zinthu zimene sakanatha kuzikwaniritsa. Nthawi zina timakomedwa ndi mayina amene anthu amatipatsa, ma compliments amene anthu amatipatsa. Anthu angati amene aononga mabanja m'dzina loti inu ndinu munthu wamkulu simanyengerera. Anthu angati taononga ntchito m'dzina lonena kuti paja yomendera paere. Anthu angati amene tikuononga unsembe m'dzina lonena kuti ine sindimafuna zondijaira. Akutipatsa phunziro. Tikalakwitsa nkuzindikira kuti talakwitsa. We should have that audacity. Tizikhala ndi kulimba mtima, nkukhala flexible kuti pepani. I think ababa ndapanga overboard. Ndapolonjeza ndanena zinthu zimene sindingathe kukwaniritsa. While Herod valued his own selfish desires and earthly glory, John didn't bow down to the demands of Herodias. Ngakhale pamene tikudziwa kunena kuti moyo wathu ukhala pa chiopsezo. Don't compromise your convictions. Zimene timakhulupirira kuti ndizoona, zimene timakhulupirira kuti ndizabwino mmoyo mwathu, as long as zikutipatsa mtendere, no matter the consequences, let's keep them. Mulungu wathu ndi amene azakhale oweruza ndi kuona kuti tayima potani. Yohane anayima pa chilungamo. Yohane anayima pa choona. Yohane anayima pa mawu a Mulungu. Ine ngati wansembe
zikundikumbutsa mawu amene episkopi akamati dzodza kulandira nsembe amanena. Ndiwerenga mchizungu amanena kuti believe what you read, teach what you believe, and practice what you teach. Kunena kuti khulupirirani zimene mukuwerenga ndipo phunzitsani zimene mukukhulupirira, mapeto ake muzichite zimene mukuphunzitsazo. Tachuluka mbiri timangonena zimene sitingathe kuchita, tachuluka mbiri kunena zinthu zimene sitingathe kukwaniritsa, ndipo tikuphunzitsa zinthu zimene ife eni sitingathe kuchita. Nkhani ya maufulu, amuna zikwatirana amuna okhaokha, akazi okhaokha, kapena zimazi chosa pakati. Inuyo chonsecho amene mukulimbikitsa zimenezo muli pabanja mwamuna ndi mkazi, koma mukufuna ana anzanu azikwatirana amuna okhaokha. Phunzitsani zimene mmakhulupirira, ndipo zimene mukukhulupirira muzizichita inu eni. Osati inu muli pabanja abambo ndi amayi mufuna wina akwatirane George ndi Steve. Zimakhala choncho. Ayi, choyipa ndi choyipa. N'chifukwa ke Yohane anadzudzula mosaopa. We can't do both. Sitingasangalatse anthu nkusangalatsa Mulungu at the same time. China chake chikuyenera chipange safa. Immorality causes the downfall of society. Yohane Mbatizi akuphedwa chifukwa chodzudzula choona. Komatu dzina limene lilipo mpaka pano limene timakumbukira ndi la Yohane Mbatizi chifukwa chonena zoona. Kenaka kudzera moyo menewu, kudzera mawu amenewa, kudzera nchaka ichi tikuphunzira kuti it's good to release personal grudges. Tisamasunge zifukwa. Herodias mkazi uja amamusungira Yohane mangawa. Choncho amangodikira nthawi yoti ndidzakwaniritsa liti zofuna zanga, ndidzakwaniritsa liti kuti ndichotse moyo wa Yohane. Whether for love, for power, for political alliances, she married unlawfully. Chinali cholakwika. She was wrong. When John confronted her, she could have repented and obeyed. Yohana atadzudzula amenera kungonena kuti I think izalakwikadi tisintha ngati nkotheka kubanja kuti bwerako. Koma anasunga mkwiyo. Instead she nursed the grudge against John. She let pride and anger rule her life. Abale, a single desire left unchecked or sin without repentance can harden our hearts and separate us from God. Mkwiyo umodzi kumango usunga umabereka mikwiyo izake, umabereka zolakwika zambiri. Talakwirana anthu timalakwirana, anthu tidzalakwirana. Ndi bwino to rectify our differences, kenaka moyo nkumapitirira. Koma the moment tisunga maudani, ndiziti anthu amapezeka kuti adyetsana mankhwala, ndiziti anthu amapezeka kuti aomberana, ndiziti anthu amapezeka kuti aonongerana mayina, ndiziti anthu amapezeka kuti aonongerana mabanja, ndiziti anthu amapezeka kuti achotsetsana mu nsembe, achotsetsana mu sisteri. Kusunga mkwiyo kwa Herodias ndi phunziro kwa ife kuti mkwiyo umabereka machimo anzake. Kenaka tikuphunzira kuchokera mmoyo wa Herodiyo kuti sibwino kuyankhula mwachinkadza, sibwino kulonjeza zinthu zimene tikudziwa kuti sitingakwaniritse, sibwino kunena zinthu zimene tikudziwa kuti mapeto ake aonongetsa zinthu zambiri. Under the influence of wine, Herod analonjeza zinthu zimene sangakwaniritse. Nkuthekanso pakati pathu under the influence of politics ndale, under the influence of money, under the influence of power tikulonjeza zinthu zambiri. Ine ndikadzachita zakuti ndidzachepetsa mphamvu, kodite pano tikuchepetsa mphamvu. Kuli bwino kunena kuti zichati nkangonena pano tiyenderayi. Ife tikadzalowa mboma tidzachita zakuti zinthu zakankumapita. 2019, 2020, 2021, 2022 posachedwa patiyamba makampeni. Where are you with your promises? Komatu akasikoyamba kumva anthu akulonjeza zinthu m'malemba oyera. Tikumbukire nkhani imene mapezeka pa oweruza mutu wa 11, nkhani ya Jefta. Akuti atapita ku nkhondo anamuza Mulungu kuti mukandipambanitsa ndikamabwerera kwathu wina aliyense amene ndikakumane oyambirira kumana naye ndidzampereka ngati nsembe. China chilichonse kandi chiweto kandi munthu, Mulungu ankangomuyang'ana. So akuchoka ku nkhondo atapambana Jefta, oyambirira kumana naye anali ndani? Mwana wake yekha wamkazi. Malo molapa, malo mopepesa, Jefta mpaka anakwaniritsa kupha mwana wake. Kulonjeza mwachinkadza. Mfumu Saulo tikawerenga buku loyamba la Samueli mutu 14 analonjeza kuti pasapezeke munthu odya hane nthawi ya madzulo. Amene apezeke zimenezo ndi muchita zoopsa. Nde Saulo anapeza kuti nthawi ya madzulo mwana oyambirira kapena munthu oyambirira amene anali kudya hane uchi anampeza anali mwana wake Jonathan. Zinamuvuta. Anasowa mtendere. The point is,
it is so very important for us to think before we speak. Pamene tadzoti talakwitsa tizibwerera mbuyo ndi kuyesetsa kuzikonza. Tisamapange ziganizo zimene tikuti mapeto ake zitibweretsera mavuto. Potsirizira, Yohane Mbatizi akutionetsa kuti keeping silent is like tolerating sinfulness. Kusunga kapena kusankha kukhala phe pa nthawi imene tikuyenera kuyankhula kuli ngati kulolera kuti machimo azichitika pakati pathu. Nchifukwa mpingo wathu akatolika pamene zinthu sizikuyenda bwino kandi kundale kapa china chilichonse umayikapo mulomo. Nkhani siyoti titamidwe, nkhani siyoti tioneke ngati ndani, nkhani ndionena kuti iye amene waona zinthu zolakwika nkukhala chete akuvomereza zolakwikazo, is cooperating in doing evil. Tapempha Mbuye tsiku la lero pokondwerera makamaka polingalira za imfa ya Yohane Mbatizi kuti poyamba tisamale ndi anthu amene amatisekerera osadziwa kuti amatisekerera pa chifukwa chotani, osadziwa kuti akubwera kwa ife pa chifukwa chotani. Kachiwiri tiziti tikapanga malonjezo amene tikudziwa kuti atilephera kukwaniritsa, tizikhala nawo mtima nkubwera kwa anthu nkuwauza kuti tinanena zakuti talephera pa zifukwa zakuti mutikhululukire pano tiyenda njira yotere. Koposa tsiku la lero tisamale nawo anthu amene amatilangiza. Herode anamuza mwana Salome pempha chilichonse. Mwana uja anathamanga ukafunsa amayi ake Herodias, ndikapemphe chani? Ndiye kuti zimene zimachitika zija anali maganizo a Herodias kukwaniritsidwa kudzera mwa Salome mwana wake. Ali kwa anthu ena amapereka uphungu lakwika kwa mfumu, amapereka uphungu lakwika kwa bambo mfumu, amapereka uphungu lakwika kwa president, amapereka uphungu lakwika kwa chinyamata anzawo. Tisamale ndi malangizo sakakamiza. Anthu akatilangiza tizisefa nkuona kuti zoyenera ndi ziti. Herode anali ndi ufulu kukana. Tapempha Mbuye tsiku la lero atithandize kutembenuka mtima ndi kumachita chifuniro chokha cha Mulungu monga adachitira Yohane Mbatizi. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. You know